adeiladwr yn bwyta i brecwast? Bwyta bricks! A fe dorwyd y capal, fe ddymchwyd y capal i gyd, hanner capal i lawr i gyd. Cyfle i drafod llyfrau Cymraeg yn y Gymraeg gyda ffrindiau sy'n dysgu fel fi. Fi'n cael lot o ysbrydoliaeth, fi'n gweld rhywbeth a fi jyst yn meddwl, sgrifennu rhywbeth o hwnna. Big news, mae siw Tregaron yn digwydd lenni. Huge news.